Kenor nuk tona buno expert option ni. Kenor jenuk tomon abo hingke expert option abo sing YouTube rok khulukno nujak thayo advertise bungni business ko sangti business rok naikhe abo nujak thayo expert option nai tai abo himte Review khain samangke expert option ti review khainai hingke sing nugui tongo expert option sing YouTube khuluko nugo Facebook ro nugo borok sao kobangma kok kaham tam hingke sarapsan bisingo nang $80 income khaimanai ase kobang khaimanai tai $10 nono demo account ranai rokhnai hingke norok nugui tongna hingke baksa borok to thang trade bo khai tongna online trade khainya rokhnai hingke tini ang no phunun kisa tai sauna oboni bumti kubui bumti kaham omnor semanai hingke ang apps no khluka omke expert option ni apps hingke nor nugui tongna ro hijack ethereum ni hijack tai obono ang oro phunun debo oro no trade ko mo khaimano hingke ang commodities ni phununa goro rang gold rokni jongo hingke silver rokni jong hingke ko mahino currency bo tongo cryptocurrency rok bo oro thungmano hingke currencies ko ma tongoro hingke commodities ni tongo oro ko ma jate jaga thungmano tabukabo ethereum ni rejak hingke abo nor nuk tona graph kaisa bo kero borok je phunungmani singno ba ang niji personal experience hangke borok oro tamni sangke o 1 minute saka tolang dong hingke nang tabui korot norok nuk tona tolao kaisa kekharang kaisa kesak hingke o kesak sinke tabuk je soli tomon tola hingke nang rang manai ba saka o kekharang sininyai nang jijak kekharang sino saka je graph ka ke 1 minute bisingo nang rang manai roni phunujak Kero te tongo jaga borok sabto thung tong rok ang tikler ka bong borok hingke haikero norok nai mano kintu o jaga rang rok mano ni je saman borok 10,000 demo account manai nei thung hai nai mano rok ni hingke nang afro thung nai hingke ni na nang nai hingke nang afro loop bong thanai rang manan bagai kintu kubuyo rang dai nyai thung nai he kintu bo maya tam hingke obo borok saimon tongo nang bujagari tong tamo nang ri tong hingke 70 টাকা rok 78 টাকা khe seng mano orok puila thangnan hingke seng hangke kintu puila nangai phumano haibun nang jesum 1000 kaisa ni ba 2000 ba 500 rok thangangke nangeng thanai aro hingke haikir borok thogongnai borok no hingke bukun dini kubuya mo saga tola graph obo ma haimang nung tonai nang saga sinke bo tola thanai ma haimang no bo hingke bo salakse norok ke bo expert option rok ta thangni ke bo belai rang thoknan lama se strapsan bising no rang kabangma pairi mano hingke abon bagai ta thangni ke phuno no manan koimung hingke ani personal experience gabon sawo obong kha saya kaisa jua kaisa bo saya ke tai jua hampun obo khe nang mukumi jua thangma sabo bui ar nang je thangman nai tong tam khainai hingke bo jaga je bu musungo abono hairinai bo Kiam bagai amo thangi kon lap kari ta thangni kebo amon ani ang je ani o channel lai tong ran koi mung ke kebo ta thangni abo among kha kaisa se sengara kaisa apps se abo kunia ke hambai norok ani channel lo subscribe khaidi share khaidi tai kubma borok sama bagai amono share no khaidi nang keom hai kubma tong expert option rok ni tongo apps ko tongo tai binary ni butongo kubma tong hai norok trading online ni nuk tong keo hai rok kinto mo kaisa false mane mo kaisa fraud si borok salak si hingke magi keo ta keo hai mobile trading app rok nawi keo bono belai saya asukno hambai jatno no